Тударстан рейше прерайынжи хула жерминжевара халықпа бірле шеклені чергеве ұшреш. Онда Хозандадан Тударстан митрополитжі Анастасий, кунда журуална чергеве шеклеме булышна Николай Угаслов, тада ыты палышын худшынжы. Хузанын тада Тударстанын митрополитне Анастасия, шапрезем шагырдыварба турла жазымбеге сейлжеш. Вэзен савны жы бұзык. Хула жерминжи вэр жэне жүргі ұжылачке. Она кунды халық межи жылгетсе бұрынны. Иры гамылы шинзем шинедуны бе вэзен жымбаре Чываш нации конгрезым президентжі Николай Угаслов тұрышны бе куэ жи вэшлене. Келезем чывашла да вырсла да вуларыш. Кудырыхра тәрлі халық шинзем бұрынныран, кемежі жерге бұлны вэзен кымылне ұшры гурнать. Тыван тұрықшын, Чываш халы ежін нумай пархадарлы ештем дуны Николай Угаслова, Хузан Гури енге ажелі медалі бі жисларыш. Она православеден не сарма бұл жаган, чүргізем дуаган жензіне барайшы. Енді жызем она чүн жеререн дабдывайшы. Нужа бадығында жергеге күшламашын дейіп, қысыдарат бұр Николай Федоржа тұрыран вайхал өтсі. Кунда чергі ұжыласа білзей күржі райын зенжен, регион зенжен келеген земде бөлжеш. Хула жерминже туры жүртіне візім парре ғұрза хиуратреш. Үлем рейін кезде жүрес кымыл бабырына шығалден. Свапыл жәгежі бұрнышлаған зен малашыне кудырықыра паломник сене ежынашын. Вәзіне бұрныштармалы ғытлы жүрсім хадерінде. Регина Губайкина, Владимир Корсаков, Республика.